Ачам, каллех сана йӑлӑнатӑп, урӑхла май ҫук. Чӑрмантартӑм пулсан, каҫар. Эпӗ кӑшкӑртӑм, илтмерӗҫ. Эпӗ каларӑм, итлемерӗҫ. Эй, Турӑ! Ҫимӗҫ паракан йывӑҫсене касса тӑксан урӑх вӑрман пулас ҫук. Ачамӑрсене сумсӑр вӑрҫа яни ӑрӑва сиен кӳни мар-и-ха? Унта вилеҫҫӗ вӑйпиттисем, чи сывлӑхлисем, чи илемлисем. Ача ашшӗ пулса ӑрӑва вӑйлатма хатӗррисем. Вӑрҫӑран таврӑнаҫҫӗ аманнисем, хӑрушлӑхра чунне сусӑрлантарнисем. Тӑшман кулли темшӗн-ҫке ытларах чӑваша тивет. Пӗртен-пӗр салтак вилсен те вӑл та пулин чӑвашах. Ыттисем хушнипеле пуҫне хурать инҫетре. Пирӗн пурнӑҫ йӗркипе вӑрҫӑ пачах кирлӗ мар. Чӑваш Турри хушнипе пирӗн паттӑрлӑх. Ӗҫре пурнӑҫ ҫуртне купаланӑ ҫӗрте. Анчах пӑтранчӑк тӗнче ӗҫлет пире хирӗҫ. Ҫурт лартакан чӑвашӑн мӗншӗн пӑшал тытмалла? Манӑн ырӑ халӑхӑм ҫын вӗлерме ҫуралман. Каҫар пире, Туррӑмӑр. Ҫакӑ чирсӗр ӗҫе хамӑр ирӗкпе тума. Ҫуркунне те ҫитрӗ. Акӑ хурӑн та симӗс тум тумланчӗ. Итле-ха, Петӗр, енчен те эп хурӑн пулнӑ пулсассӑн, эсӗ мӗнле йывӑҫ пулнӑ пулӑттӑнччӗ-ши? Эсӗ хурӑн пулнӑ пулсан-и? Эпӗ, эпӗ вара юман пулнӑ пулӑттӑм. Сан ҫине пӑхса, савӑнса ӳснӗ пулнӑ пулӑттӑм. Хамӑн туратсемпе сан пата туртӑннӑ пулнӑ пулӑттӑм. Сивӗ, ҫиллӗ кунсенче Сана хамӑн хӳтӗпе упраса тӑнӑ пулӑттӑм. Эс мана вӑтантарсах ятӑн. Анчах та, Петӗр, эпӗ хӑрса ларсассӑн, юман хитре туратсене милӗк валли тесе ватса татса пӗтерсессӗн, эсӗ мӗн тӑвӑттӑнччӗ? Ҫавах та эсӗ маншӑн чи хитри пулнӑ пулӑттӑн. Мӗншӗн эп хурӑн мар-ши? Аня, кала, эс ман пата ҫырусем ҫыратӑн-и? Тепӗр эрнерен мана ҫара илсе каяҫҫӗ. Акӑ, ӗнер кӑна военкоматран повестка илсе килтӗм. Аня, Анечка, ман юрла, манматӑп. Эс мана вӑрҫа ӑсатмастӑн-ҫке-ха. Тепӗр ҫулталӑкран эп яла сывах таврӑнатӑп. Пӗлетӗн-и, Петӗр, эпӗ хальхи хамӑн кукамая ӑнланма пуҫларӑм. Ман кукамай ҫак хурӑна курсассӑн тем курнӑ пек, тем пулнӑ пек васкать ун патне. Хурӑн патне ҫитсессӗн ӑна ыталать те тарӑн шухӑша путать. Кайран вара типсе хӑрнӑ тураттисене пуҫтарать те ҫыхӑ тӑвать. Пӗлетӗп, Петӗр, эп сана ун ҫинчен нихҫан та каласа паман. Ҫак хурӑна манӑн кукамайпа кукаҫи вӑрҫа, вӑрҫӑ пуҫланас умӗн иккӗш пӗрле лартнӑ пулнӑ. Вӗсем пӗр-пӗрне ҫав тери юратнӑ, ӗмӗтсем пулнӑ, пӗрлешме шутланӑ. Анчах та хаяр вӑрҫӑ вӗсен пурнӑҫне тепӗр майлӑ ылмаштарать. Марук, мана кӗт, эпӗ таврӑнатӑпах тесе манӑн кукаҫи кайӗне фронта тухса каять. Анчах та 1944 ҫулта манӑн кукамай кукаҫи хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе ҫыру илет. Халӗ вара вӑрҫӑ ҫук-ха. Кала, эс мана салтакран кӗтсе илме сӑмах паратӑн-и? Пӗлетӗн-и, эпӗ хамӑн кукаҫине нихҫан та курман, ӑна манӑн анне те курман. Манӑн анне виҫҫӗре кӑна пулнӑ. Эпӗ кукаҫин сӑнӳкерчӗкне кӑна курнӑ. Вӑл ӑна асаннепе иккӗш Шупашкарта вӑрҫа тухса каяс умӗн ӳкернӗ пулнӑ. Пӗлетӗн-и, Петӗр, ҫак хурӑн ячӗ те пур. Ӑна манӑн кукама ячӗпе Марук хурӑнӗ теҫҫӗ. Халӗ вӑрҫӑ ҫук халь. Кӗтсе илет-и мана салтака? Петӗр, савнӑ ҫыннӑм, эпӗ сана ҫав тери юрататӑп. Эсӗ манӑн чи ҫывӑх ҫын. Аня, Анечка, эпӗ сана кашни эрнере, кашни эрне иртсе каясса кашни кун кӗтсе пурӑнатӑп. Сана курас тесе. Чунӑмҫӑм, пӗлетӗн-и, эп салтакра чухне сан ҫинчен кашни кун аса илетӗп, аса илсе курнӑ. Санӑн уҫӑ сассу яланах ман хӑлхара янрӗ. Тавах сана, Аня, эс ҫӗр ҫинче пурришӗн. Аня, эп сана ҫак хурӑн айӗнче сӑмах паратӑп. Ӗмӗр-ӗмӗр пӗр сана ҫеҫ савса пурӑнӑп. Эс пурри мана вӑй парса тӑрать. Савнӑ ҫыннӑм. Ӑҫталла утатӑн, ара, Мирон? Ара, аслӑ ҫулпа каяппа. Мӗнле аслӑ ҫулпа? Ара, ҫынсем курсассӑн мӗн тесе калӗҫ? Их, туртака халь ӳссе лартнӑ. Унтан ҫырмапа эп каҫаймастӑп. Ут халӗ ҫынсем кураҫҫӗ тетӗп. Пур халӗ. Ишме пӗлместӗн пулсассӑн, мӗн тума чӗркене тытмалла? Лаша та сан чухлӗ ӗҫмест пуль. Ут хатӗрленме тетӗп. Эх, кӗтерук карчӑка, ҫавӑн пекех хытӑ ан хӑвала ӗнтӗ мана. Ара, ҫынсем курсан мӗн тесе калаҫҫӗ тетӗп. 80 иртнӗ. Ӗҫме пӗлместӗн яхтакахан пӗр черкке ӗҫнӗ ҫитнӗ кайрӗ. Ҫук вӗт, иккӗмӗш патне те алӑ туртӑнать. Ну ӗнтӗ ҫитет хӑвалама кил тармасть вӑл. Вырӑнчех ларать. Эп кун пек пӑрҫӑра марш-бросокра та ывӑнман. Эх, атя, карчӑк, ҫакӑнта привал туса илер, э? Эп сана привал паратӑп. Ара, хурӑн айӗнче ларса кансан, пӑртак вӑй кӗрекенччӗ. Айта, айта. Мирон тетӗп, пӗлеп эп сана мӗнле вӑй кӗрет сана унта. Ҫак хурӑн айӗнче яланах сан ларса канас пулать. Утрӑмӑр киле. Их, сана, Кӗтерук, ара ӗмӗрӗ иртсе каять ӗнтӗ. Мана мамук ҫумне ҫыпӑҫтарсах, хушсах ӳксе каять. Ара, эп сана хӑҫан та пулин, хӑҫан та пулин пӗр сӑлтав та пулин патӑм-и? Эх! Ара, халь мӗн тӑватӑн тен-ха? Ара, Марук курни патне туртӑнатӑн пек. Кур-ха, сана валли мӗн таврара урӑх йывӑҫ ҫук-и? Тьфу! Курас килмест, макӑрса лармасть хӑть. Тӗс карчӑк! Мӗнле сӳнӗк калайратӑн? Ку хурӑна Марук хӑйӗн куҫҫулӗпе шӑварса ӳстернӗ. Сан чӗлху типсе ларӗ. Хурӑн вара нихӑҫан та хӑрмӗ. Эс, Кӗтерук, хӑвӑн куҫупа асӑрхаса курнӑ-и? Ҫуркунне ҫитсен пур йывӑҫ та папкисене кӑшт ҫеҫ кӑлараҫҫӗ. Ара, Марук хурӑнӗ вара сип-симӗс ешӗл тумра. Кӗркуннесем ҫитсен вара юр ҫума пуҫласан тин саралма пуҫлать. Вӑл ахаль хурӑн мар. Вӑт курнӑ ҫав, курнӑ. Эс мана нимӗн те курмасть пуль тетӗн. Куратӑп пурне те. Ухмах тен пуль те ухмах мар ҫав. Куратӑп та, пӗлетӗп те пӗтӗмпех. Ӗнер те Марук патӗнчен ҫава ыйтса каҫрӑн-ха. Каҫрӑм? Вара мӗн? Санран пуйса ыйтмаллаччӗ. Марук, ҫава тухтарса пама хушрӗ те. Вара мӗн? Марука эп ялан пулӑшнӑ. Вара ялта урӑх арҫын ҫук-и сансӑр пуҫсӑр? Марук, Марук вӑл ман юлташӑн, чи ҫывӑх юлташӑн арӑмӗ темелле. Хӑй таран Марука малалла та пулӑшӑп. Эх, Утатни Халӗ кунта ларатӑп. Виталий вара чаплӑ пӳртре пурӑнатӑн. Ак кӗҫех машин паратпӑр терӗҫ. Пуҫларӗ хӑйӗн юррине ӗнтӗ каллех халь. Виталий вара Эх! Эпир вӗт унпа пӗр кун пӗр фронта тухса кайнӑ. Ҫапӑҫусенче пӗр ҫӗнтерме витӗнсе, пӗр кашӑкран апат ҫисе эпир пайтах пурӑннӑ унпа. Ну, Мирун, эс куна темиҫе хут та каласа панӑ мана, ҫитет, айта утатпӑр киле теп. Нихҫан та манмастӑп ҫав ҫапӑҫӑва. Ара, снарядсем ӳлесе ӳксе ҫурӑлнипе каҫхине кӑнтӑрлахи кунран ҫутӑрахчӗ. Эпир Виталипе юнашарахчӗ. Ара, хӑш вӑхӑтра эп ӑна куҫ умӗнче ҫухатрӑм, халь те астумастӑп. Бомба ӳлесе ӳкрӗ. Куҫ умӗнче хуралса килчӗ. Кара нимӗн те астумас. Вӑрантӑм та, ман умра виҫӗ шур халатлӑ хӗрарӑм тӑрать. Мӗн тӑватӑр эсӗр те? Вӗсем врачсем пулнӑ. Вӗсем мана вилӗмрен хӑварас тесе виҫӗ сехет тӑрмашнӑ иккен. Ман сиксе тӑрас килчӗ. Виталий, эс ӑҫта? тесе кӑшкӑрас килчӗ. Ачук, тӑрӑмас, ҫыхса хунӑ, алла та ҫӗклейместӗп, урапа, урана та ҫӗклейместӗп. Унтанпа вара эп Виталине курман. Эй, пуҫларӗ юррине ӗнтӗ. Итле, виҫӗ уйӑх хушши госпитальте сывалнӑ хыҫҫӑн мана урӑх фронта ячӗҫ. Ой, вара халь ман мӗн, эс Марук патне чупни ҫине куҫа хупмалла-и? Унӑн вӗлтрен кайӑкӗ ҫине те мӗнле пӑхнине куратӑп пӗтӗмпех ҫав. Эх, эх. Анукпа та хамӑр Петӗртен ытларах калаҫатӑн. Анюк шкула кайти, шкултан килет-и, санпа яланах тӑрса калаҫать. Кӗтерук, ну, мӗн калаҫатӑн-ха эсӗ? Мӗнле вӗлтрен кайӑкӗ пултӑр-ха? Мӗнле вӗлтрен кайӑкӗ пултӑр вӑл, Анюк, Анук? Ара, кам тата пултӑр? Ара, эс курман-и? Калаҫассипе те, утассипе те, пӑхассипе те, кӑмӑлӗпе те. Вӑт чисти кайснӑ лартнӑ Виталий вӗт-ха. Ани, ани вара чӑн-чӑн пирӗшти. И, санпа калаҫиччен хуть йытӑпа кайса калаҫ. Утатни килет, тетӗп. Мӗн кӗтик тыта? Айда, утрӑмӑр киле. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитет-ҫке аран. Костюмна ҫуса ҫакнӑччӗ пахчара. Типрӗ пуль. Айда утрӑмӑр, Мирон. Айда. Ҫитет харкашма. Айда. Аяр карчӑк. Эх. Шӑнкӑр, шӑнкӑр, шывю патне, шӑнкӑр, шӑнкӑр, шывю Пӗлтре кайӑк ӳкернипе салтаса юхали. Аня, Аня, кирлӗ мар ман асатте сӑмахӗсем ҫине кӳренме. Вӑл шутламасӑр калаҫать. Ман асаттене Марука паҫӑрне хушса. Петӗр, эсӗ те мана вӗлтре кайӑк хӗрӗ тетӗн-и-ха? Ҫук. Ара, манӑн анне, асаттепе иккӗш, кукаҫипе иккӗш пӗр тумлам шыв пек. Ара, ӗненместӗн пулсассӑн кур-ха, манӑн сумкӑра акӑ вӗсен сӑн ӳкерчӗкӗ. Пӑх-ха эсӗ, мӗнле вӗлтрен кайӑкӗ пулӑп-ха эпӗ? Марук, санпа ӗмӗрлӗхе пӗрле пулма сӑмах паратӑп. Виталий. Ирсӗр вӑрҫӑ. Мӗн чухлӗ асапӑмра. Вӑрҫӑ иртсе кайнӑ, анчах ун суранӗсем халӗ те тӳрленмен, тӳрленес те ҫук пуль. Ман асатте те кашни кун тенӗ пек вӑрҫӑ ҫинчен аса илет. Унӑн куҫӗсем вара ҫав вӑхӑтра йӗпе вырӑнта тӑраҫҫӗ. Ҫӗрле те вӑл ҫывӑрнӑ чух тӑшманпа ҫапӑҫать, такама чӗнет, нӑйкӑшать. Аслатиллӗ ҫумӑр килет курнать. Ҫумӑр ҫӑвасшӑн. Ку кӑҫал пӗрремӗш аслатиллӗ ҫумӑр. Эй, аслати, хытӑрах кӗмсӗртеттер! Акӑ пӗрремӗш тумламӗ те ӳкме пуҫларӗ. Эй, ӑшӑ ҫумӑр, илсе кил ҫӗнӗ пурнӑҫ! Петӗр, чупар килелле! Чупрӑм. Каяр! Кун пек вӑйлӑ аслатиллӗ ҫумӑр хӑҫан пулнине те астумасть. Мӗнле-ха эсӗ кунта? Пӗтӗм ҫил лӑскаса, силлесе тӑкнӑ иккен сана. Юратусене те хуҫса пӗтернӗ. Витали, пӗлетӗн-и эсӗ? Эпӗ сана кӗҫӗр каллех тӗлӗкре куртӑм. Эсӗ вара ҫап-ҫамрӑк. Вӑрҫа тухса кайнӑ чухнехи тумсемпех те. Эп тӗрлесе хулпуҫҫи урлӑ ҫакнӑ алшӑллие вара темшӗн вараланса пӗтнӗ. Эс ӑна салтрӑн та ман еннелле тӑсатӑн пек. Эпӗ вара хамӑн алӑсемпе сан патналла туртӑнатӑп пек. Анчах та туртӑнса ҫитеймерӗм. Эх, Витали, астӑватӑн-и? Ҫак хурӑн мӗн чухлӗ ҫӳҫсе кайрӗ. Вӑл хурӑна лартса пӗтерсессӗн эсӗ мана мӗн каларӑн? Марук терӗн. Ҫак хурӑн ҫитӗнсе ҫитсен эпир кашни ҫуркуннех ун айне ларса шӑпчӑк юрри Халӗ вара хурӑн та ӳссе ҫитрӗ. Ҫуркунне те кашни ҫулах килет. Шӑпчӑксем те юрлаҫҫӗ. Анчах та, Витали, хӑҫан киле таврӑнатӑн-ха эсӗ? Эпӗ сана кашни кун кӗтетӗп. Кӗтмен кунӗ те иртмест пуль. Пурпӗрех кӗтсе илетӗнех. Эй, Турӑ, мана Виталия кӗтсе илме сывлӑх парах. Кӗтме пулнӑ кӗтмелле. Кукамай, эпӗ вӑрантӑм та пӑхатӑп, эсӗ ҫук. Ах, ман юратнӑ пӗчӗк мӑнукӑмҫӑм, ӑҫта кайӑп-ха ӗнтӗ эпӗ? Сансӑр ҫак виҫ урапа аякка каяймӑн, хӗрӗм. Кукамай, пӑх-ха, эпӗ Петӗр валли ал шӑлли тӗрлесе пӗтертӗм. Ай, ҫав ытла маттур-ҫке-ха эсӗ, ман хӗрӗм. Пӑрчӑкановӑй ман эсӗ. Ҫавӑн пек хитре. Маттур. Кукамай, пӗлетӗн-и, манӑн санни пек юрату пулнӑ пулсассӑн-и, эп ҫав тери телейлӗ ҫын пулӑттӑмччӗ. Ах, хӗрӗм, ах, Аня, сан ман пек мар, сан манран та тата вӑйлӑрах юрату пулмалла. Манӑн вара пӗртен-пӗр юрату та Ҫак хурӑн кӑна Мама, ҫав йӑван кала-ха. Хурлӑх пулма кӑна лартрӑмӑр пулмалла. Виталипе Кукамай, пӗлетӗн-и? Кукаҫипе санӑн ӳкерчӗк ҫине пӑхсассӑн мана кукаҫи тем каласшӑн пекех туйӑнать. Эп хӑш енчен ун ҫине пӑхмастӑп, вӑл ман ҫинех пӑхать. Юрӗ ӗнтӗ, хӗрӗм, ҫитӗ. Халӗ киле кайӑпӑр. Ыран мар тепӗр кун пысӑк уяв. Пӗр ҫӗнтерӳ кунӗ-ҫке. Ҫапла. Кӑштах тасатар, киле-ҫурта тирпейлер. Шкул ачисем кашни ҫулах килсе мана савӑнтарса хӑвараҫҫӗ. Кӑҫал та килеҫҫӗ пуль-ха. Хӑнасем те тен ҫитӗҫ. Каяр, хӗрӗм, каяр. Айта, каяр. Каяр, кукамай, каяр. Ирхи апат та лартса ярар. Ҫапла, ҫав, ҫапла. Каяр. ӑшӑ-ха. Хӗвелӗ те ав ҫуллахи пекех хӗртсе пӑхать. Ҫапла, ҫапла. Кӗҫӗр аслатийӗ ҫӗрӗпе сиплерӗ ҫӗмӗрчӗ кӑна. Ҫавӑнпа хурӑн мӗнле-ши тесе килсе пӑхас терӗм те. Чиперех, йӗркеллех. Хӗрӗм, эс киле вӗҫне. Юрать. Варя, лартса яр. Эпӗ вара ҫак ырӑ ҫынсемпе кӑштах калаҫса илем. Юрӗ, кукамай, эпӗ карӑм. Чипер юрӗ. Ырӑ пултӑр. Тем, палласах каяймарӑм-ха эпӗ сире. Ман куҫӗ те питех питтерех курӑнмасть те. Тавӑрҫалсем пулатӑр-ха эсир. Тавӑрҫалсем-ха ӗнтӗ. Марук аппа, акӑ паллашӑр, Таисия. Таисия. Вӑл ку таврарисем мар. Вӑл инҫетрен, Украина ҫӗршывӗнче. Таисин килне снаряд вӗҫсе килнӗ те пӳртне тӗппипех аркатнӑ, а пӳртӗнче вара Таисин упӑшкийӗ, хӗрӗ тата виҫӗ ҫулхи мӑнукӗ пулнӑ. Вӗсен вара пурнӑҫӗсем ҫавӑнтах татӑлаҫҫӗ. Ах, Турӑҫӑм! Эй, Турӑ, мӗнле хӑрушӑ! Мӗншӗн-ха ҫав тискерсене никам та ҫиттереймест, никам та чараймасть? Ҫапла, ҫапла. Эсӗр ан тӗлӗнӗр, эп чӑвашла калаҫнӑран. Ача чухне ҫакӑнта чӑваш ҫӗршывӗнчех ҫуралнӑччӗ. Кайран пирӗн ҫемье ҫӗнӗ ҫӗре тухса кайрӗ. Вара эпӗ Кемӗр облаҫӗнче пурӑнтӑмӑр. Кайран качча тухсан мӑшӑрпа Украинӑра тӗплентӗмӗр. Пӳрт-ҫурт лартрӑмӑр. Ачасем те ҫитӗнтертӗмӗр. Эх, ҫав ку! Вӗсем пурте пӳртреччӗ. Мӑшӑрӑм та, пӗчӗк мӑнукӑм та хӗрӗнче. Хам пахчана тухнӑччӗ-ҫке. Лӑплан-ха, Таиҫ, лӑплан. Атя, кӑштах ларса кан. Мӗн тӑвас тенӗн те чӑтмалла. Ытла хытӑ макӑрса хуҫӑлсан вара хӑмла питӗ йывӑр килет. Чӑтӑпӑр-ха. Лайӑх кӑштах кан. Ним тума та ҫукчӗ. Хӑрушӑ тискерсене. Марук аппа, халь Таиҫҫин ниҫта пурӑнма та ҫук. Ҫавӑнпа та эп шутларӑм шутларӑм та, эсир килте мӑнукупа иксӗрех пурӑнатӑр. Тен, вӑхӑтлӑха Таиҫҫине хӑвӑр патна пурӑнма илетӗр, а эпир вара хамӑр енчен вӑй ҫитнӗ таран тӑтӑшах пулӑшса тӑтӑмӑр, мӗнле пек шутлатӑр? Юрӗ, юрӗ. Эп хирӗҫ мар. Питӗ аванччӗ. Пире иксӗмӗре пурӑнма меллӗрех пулӗ. Ҫапла, ҫапла. Кӑҫалах ман хӗрӗм шкул вӗренсе пӗтерсе тухсан хулана вӗренме кӗрет. Мана ват ҫынна вара питӗ йывӑр пулӗ пурӑнма. Ӗҫпе иксӗмӗре вара меллӗрех пулӗ. Ҫӑкӑр-тӑвар вӑл пурне те ҫитет. Ҫапла, ҫапла та. Ох, тавах сана, Марк. Тавах. Тӗнче ырӑ ҫынсем мар ҫав. Кам шутланӑ ҫакӑн пек ватлӑхра пӗр пӗччен тӑрса юласса нихҫан та пуҫа кӗмен-ха. Мӗнле телей пурнӑҫпа пурӑнтӑмӑр. Пур, темшӗн-ҫке ҫав вӑрҫӑ пуҫаракансене никам та тилхепине хытаракан ҫук-ҫке. Мӗн вара? Ах, Турӑ, эпир хамӑр мӑшӑрпа 60 ҫула яхӑн пурӑннӑччӗ вӗт-ха. Вӑл ман вӑрҫӑран аманса калнӑскерччӗ, ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Ватӑлса ҫитичченех колхозра механизатор пулса ӗҫлерӗм. Эх, ҫав вӗсене вилнӗ хыҫҫӑн ни хӗрӗме, ни пӗчӗк пеплене, ни мӑшӑрӑма чипер йӗркеллӗ тирпейлесе масар ҫине те пытарса хӑвараймарӑм-ҫке. Турӑ, кашни кун вилчӗҫ, кашни кун вилчӗҫ, снарядсем ҫурӑла-ҫурӑла тӑчӗҫ. Вара пускилсемпе пӗрле хам та нӳхрепре уйӑха яхӑн тапранса пурӑнтӑмӑр. Ҫавӑнта пурӑннипе чирлеме те пуҫларӑм. Юрать-ха, ырӑ ҫынсем тупӑнчӗҫ. Ҫав ырӑ ҫынсем ҫине тӑнипе тӑлӑх ачасене, ватӑ карчӑксене пӗрле ҫине тӑрсах ҫакӑнта кӑларчӗҫ пире. Эп вара кайран хам ҫуралнӑ ҫӗрелле илсессӗн лайӑхланчӗ-ши тесе шутларӑм. Ҫав ҫакӑнта тавах сана, Марго, тавах сана, сире те питӗ пысӑк тавах. Ӑҫта ҫӳрет-ши? Юрӗ, Таиҫ, Халь ӗнтӗ киле каяр. Анне хӗрӗм апатланӑр, апат пӗҫерчӗ пуль. Ытлашши кулянар мар-ха. Турӑпа мӗн ҫырнине халӑхпа тӳссе ирттерме лайӑхрах теҫҫӗ, ҫӑмӑлрах теҫҫӗ. Таиҫе, сумкине пама килет. Ҫутаҫи кулянсан хамӑра хамӑр Халь кун ҫук-и сана? Паянах ҫак Марукӑн ҫавине шаккамаллаччӗ-и? Ара пур-ха, медальсем, медальсем тетӗн. Тӗксӗмленсе ларнӑ хӑшӗсем ҫутатмаллаччӗ. Ара, исток ҫутатмалли, ҫутататпӑр. Ара, ачасем килни курмастни? Э, ачасем килнӗ-ҫке, ачасем килнӗ. Э, эп шаккаса ларап ватӑскер, илтместӗп-ҫке, хӑлхи ҫивӗч мар та. Эй, эсир килнӗ-ҫке ман пата. Кам ачисем пултӑр-ха, ятлӑ-ха эсир? Нимӗн те. А? Ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ пултӑр. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ ятпа сире саламлатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Тавах ӗнтӗ манса кайманнишӗн ачасем сире. Тавах. Мирлӗ куншӑн. Мана-и? А, ватӑскере савӑнтартӑр. Юрать. Манса кайманнишӗн тавах сире. Мӗн ятлӑччӗ-ха эсӗ, хӗрӗм? Эпӗ Настя ятлӑ. Настя ятлӑ. Эсӗ вара? Эпӗ Света ятлӑ. Вот, Настя, Света, лайӑх ачасем. Шкулта та лайӑх вӗренетӗр пуль-ха эсӗ. Аха, вӗрентекенсене итлӗр. Маттур эсӗ, лайӑх ачасем. Мана та ватӑскере манса кайман. Тавах сире. Айтӑр, ара, Марук аппа патне кӗрсе тухрӑр яра. Ҫитӗнмерӗмӗр-ха. Килмерӗр-и? Килтехчӗ вӑл. Ак, халех чӗнсе парам-и? Тӑхтӑр ҫакӑнта. Халех чӗнсе паратӑп. Халех, халех, халех чӗнсе паратӑп. Тӑхта-ха, тӑхта. Кӗтерук. Килсе кил-ха, Кӳнчака. Ҫакӑнта ман ачасем валли пӗчӗк парне пурччӗ. Мана манса кайманшӑн, савӑнтарнишӗн тытӑр-ха. Маттур ачасем эсир. Марук аппана халех чӗнсе тухатӑп. Марук! Марук тете! Ара, килнех ҫӳрес. Марук! А, тух ӗнтӗ, тух. Марук! Темскер пулман пуль. Пулман, ара. Ачасем ҫитнӗ иккен. Маттур. Ырӑ кун пултӑр сире те. Тавах сире, ачасем. Эсир мана кашни ҫулах килсе савӑнтарса хӑвараттӑр. Тавах сире манманнишӗн. Марук аппа. Калашӑн интереслӗ. Уяв йӗркипе сире саламлатпӑр. Сывлӑх сунатпӑр. Пирӗнтен чечек пуххи парне тата сӑвӑ. Маттур ачасем. Кӗт мана, эп таврӑнатӑп хӗрӗм. Ҫурхи шыв пек хамӑр таврана. Ахаль мар калаҫҫӗ пурнӑҫ йӗрӗ. Вӑл ҫӑка ҫулҫи пек ҫаврака. Кӗт мана, эп таврӑнатӑп хӗрӗм, Ҫуркунне пек хамӑр урама. Эпир савнӑ, аслӑ совет ҫарӗ Нихӑҫан та пулмӗ чурара. Кӗт мана, эп таврӑнатӑп хӗрӗм, Ҫӗнтерӳ пек йышӑнӑн мана. Маттур ачасем, питӗ маттур. Тавра пуҫа сире. Эпӗ ҫын. Пур вӗри чӗре манӑн. Ахальтен-им мана ҫак ҫӗре анса панӑ. Шанса панӑ ӑна. Юратса упрамашкӑн пурнӑҫа ӑруран ӑрӑва хӑвармашкӑн. Шанса панӑ мана эп пултартӑр тесе хӑвармашкӑн ӑна теприне пиллесе. Ку вӑл тивӗҫ, ман ӗмӗрлӗх тивӗҫ. Эпӗ чӗрӗ чухне ман ҫӗре урӑх тивмӗҫ. Ҫакӑн пек шухӑшпа эп каҫлатӑп, ирлетӗп. Ыттисем те ҫаплах шухӑшлаҫҫӗ пуль тетӗп. Тавах сире, ачасем. Мана савӑнтартӑр. Сире уншӑн эпӗ канхвет паратӑп. Маттур ачасем эсир. Анне, вӑт, кашни ҫулах хисеп. Мана хисеплӗ ҫавӑн пек. Ыран сире пурне те митинга пыма чӗнетпӗр. Юратӑшӑн килӗ. Вӗҫтер ӗнтӗ-ха, ҫитетпӗр. Сывӑ пул. Ҫавӑн пек. Ачасем пирӗнте савӑнтарса хӑварни мана нумай киле пире ҫынсене. Кур-ха ман Миронӑн мӗн чухлӗ медаль! Хӗвел ҫинче еплерех ҫиҫеҫҫӗ. Ара, медальсем татах та пур-ха килте. Ҫакса пӗтереймарӑм. Петӗр хуларан килчӗ-ха. Пулӑшӗ. Симӗс милӗк тураттисене татса мунча хытса ярӑп. Вӑл юратакан тӑкӑр чике ӗҫерӗп. Хыпарсӑр ҫухалнӑ-ҫке-ха вӑл ман Виталин. Хӑҫан та пулсан киле таврӑнатех. Пурпӗрех кӗтсе илетӗпех. Аня, Анечка, тух-ха. Тух-ха, тух, Аня. Я пулнӑ Петӗр. Мӗн ҫулна? Шыв кирлӗччӗ те, чечексене шӑварас терӗм. Сапар-ха. Мӗн ара питӗ хыпаланатӑн? Тулли ан ту, тулли ан ту. Аня, пӗлетӗн-и? Эпӗ санпа ӗнер ҫук-ха. Эп паян ҫӗрӗпе ҫывраймарӑм. Эпӗ санпа ӗнер мӗн калаҫнине аса илсе Марук аппа ҫинчен те, Витали пичче шӑпи пирки те курса выртнӑ. Вара ҫавӑнпах вӗсен сӑн ӳкерчӗкне ыйтма ыйтрӑн пуль манран. Ман сана каламалли пурччӗ. Анчах мӗнрен пуҫламалла пӗлместӗп. Ай, Петӗр, ан хӑрат-ха. Ара, каламалли пулсассӑн кала. Эпир санпа туссем-ҫке. Ара, туссен пӗр-пӗринчен нимӗн те пытармалла мар. Мӗн пулчӗ? Мӗн ҫинчен каласшӑн мана? Ман, ман пӗлес килет. Аня, эпӗ санпа ӗнер киле чупса ҫитнӗ-ҫитмен ҫумӑр витререн тӑкнӑ пек ҫума пуҫларӗ. Ан кала-ха. Ҫиҫӗм ҫине ҫиҫӗм йӑлкӑшрӗ. Аслати кӗмсӗртетрӗ. Эп вара пӗр самант Виталий пиччепе Марук аппа сӑнӳкерчӗкне сӑнаса тӑтӑм. Пуҫра пӗр шухӑш ҫуралчӗ. Виталий пичче, Виталий пичче хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе ҫырнӑ хут килнӗ. Енчен те вӑл хыпарсӑр ҫухалнӑ, ҫавӑ вӑл вилнине пӗлтермест-ха. Апла пулсан Виталие шырас пулать. Петӗр ӑна шыранӑ, шыраман мар. Ара кукамай тем чулах ҫыру ҫыртаратчӗ. Яланах пӗр хурав килетчӗ. Виталий Макаров 1944 ҫулхи Раштав уйӑхӗн 13-мӗшӗнче хаяр ҫапӑҫура ҫухалнӑ тесе хут килнӗ. Ҫав кун питӗ вӑйлӑ ҫапӑҫу пулнӑ. Нумай салтак ӗмӗрлӗхех куҫӗсене хупнӑ пулнӑ. Анчах вӗсен хушшинче никама та, никам та Виталие курман. Тӗрӗс, курма та пултарайман. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен, вилмен вӑл. Ӑна ҫав ҫапӑҫура Турӑ ҫӑлса хӑварнӑ. Ан тӗлӗнтер-ха, нимӗн те ӑнланмастӑп, Петӗр. Кама Турӑ ҫӑлса хӑварнӑ? Ӗнер килте киле ҫитсессӗн ман пуҫра пӗр шухӑш ҫуралчӗ. Виталий пичче пирки интернетра шыраса пӑхман. Вара Пӑхма пуҫларӑм та. Ара, эс пулас программист вӗт-ха, пӗлетӗн. Ҫавӑнпа маншӑн вӑл йывӑр ӗҫ мар. Интернета кӗрсе карӑм та пӗтӗм тӗнчери вӑрҫӑ ветеранӗсен сайтне пӑхса тухрӑм. Кам ветерансем кам кама шыранине пӑхрӑм. Вара, вара. Ҫавӑн пек вара ман ирччен вӑхӑт иртсе кайрӗ. Куҫ умӗнче сӑн хыҫҫӑн сӑн. Вара сасартӑк ӗнер эс мана кӑтартнӑ сӑн ӳкерчӗке ӳкерчӗкӗ ҫинче чарӑнтӑм. Хама ӗненмесӗр куҫсене шӑлса тимлесе пӑхрӑм. Пӗр иккӗленӳ те ҫук. Виталипе Марук аппа унта ҫав ӳкерчӗкре. Вара эп сан ҫав сӑнӳкерчӗк хыҫӗнче мӗн ҫырнине те пичетлерӗм. Акӑ ку. Ара, ҫулсем иртсен, кунсем юлсан та ялан эп пулӑп санпала, Мария. Ара, кун пек сӑнӳкерчӗк иккӗ кӑна пулнӑ вӗт-ха. Кукамайра тата кукаҫинче. Петӗр калаха мӗнле лекме пултарнӑ вӗсем унта? Кам вӗсене лартнӑ? Йӑлтах сана каласа парать кам мӗн пӗлнине. Халӗ Виталий пичче Америкӑра пурӑнать. Ҫав сӑнӳкерчӗк шӑмминче пӗчӗк ҫыру та пур унта. Акӑ, вуласа паратӑп. Халӗ эпӗ Америкӑра пурӑнатӑп. 1944 ҫулта хӗрӳ ҫапӑҫу вӑхӑтӗнче бомба ҫурӑлса хӑпартнӑ тӑпра айне лекрӗм. Тӑпра айӗнче мӗн чухлӗ вӑхӑт выртнине те, унта мӗнле майпа чакаланса тухнине те, хама мӗн ятпа чӗннине те нимӗн те астумастӑп эпӗ. Тӑпра айӗнчен ҫӗр ҫине тухса тӑни Тӑнне ҫухатнӑ салтака фашистсем сисеҫҫӗ. Ҫапла эпӗ нимӗҫсен аллине плена лекрӗм. Темиҫе концлагерь ылмаштарсан мана Германине ӑсатаҫҫӗ. Кунта мана пӗр нимӗҫ офицерӗн килӗнче тӗрлӗ хуҫалӑх ӗҫӗсем туса пыма тӳр килчӗ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен репрессинчен тарса тинӗс леш енне Америкӑна лекрӗм. Нумай ҫул тӗрлӗ врачсем патӗнче сиплентӗм. Анчах та контузи умӗнхи пурнӑҫ ҫинчен эпӗ нимӗн те аса илейместӗп. Халӗ мана Виктор тесе чӗнеҫҫӗ. Вот ҫапла, наговарӑм. Тӗлӗнмелле. Тавтапуҫ сана, Петӗр. Анчах та, Петӗр кала-ха, халӗ кун ҫинчен кукамая мӗнле пӗлтермелле-ха? Ара вӑл миҫе ҫул кукаҫине вӑрҫӑран кӗтсе пурӑнать, шанса пурӑнать вӑл килессе. Акӑ вӑл чӑн-чӑн юрату! Аня, ман шутпа, Марук аппана халех пӗлтермелле. Мӗн чухлӗ тата кӗтмелле ун? Чӗнсе тух Марук аппана, Аня. Петӗр, мӗнле каясшӑн мана? Эпӗ часах, эпӗ часах. Кукамай! Кукамай! Эс кунта-ҫке, Петӗр, эп сана ӑҫта теп, шыв йӑтма тухни ара тетӗп. Ара, мунча хутса яма та вӑхӑт. Ыран пысӑк уяв. Эп унта нихӑҫан та мунчара ҫӑвӑнмасӑр кайман. Асатте, ман сана каламалли пур. Э, ара, ӗнер кӑна каларӑн-ҫке, ара, уявсем иртсе кайсан сана чӑвашсен йӑлипе пӗтӗм тӑвансемпе пуҫтарӑнса салтака ӑсататпӑр. Ак, ара, сӑра вӗретме шыв та ҫакса янӑ. Асатте, Ара. эп сана ун ҫинчен мар-ха. Пӗлетӗн-и? Мӗн Санӑн ҫинчен? юлташу. Мӗн? Аньӑн, Аньӑн кукашшӗ. Ара. Вӑхӑт хыпарсӑр ҫухалнӑскер. Тупӑннӑ. Мӗн? Мӗнтен? Виталий пичче тупӑннӑ. Петя, тепӗр хут калас, мӗн терӗн? Виталий, тупӑннӑ? Тупӑннӑ. Тепӗр виҫӗ кунтан вӑл яла ҫитет. Виҫӗ кунтан? Виталий, тупӑннӑ! Э, Петя, эс шӳтлеместӗн-и? Ҫук. Хальччен вӑл Америкӑра пурӑннӑ. Кунран кун ыран, ыран мар пек тепӗр кун киле таврӑнать. Марук аппа ӑна кӗтсе илет. Виталий, тупӑннӑ! Тупӑннӑ. Эй, тӗнче! Виталий тупӑннӑ. Марук пӗлет-и ӑна? Ӑна Аня каланӑ пулмалла. Эх, Петя, мӗн савӑнӑҫ! Виталий тупӑннӑ. Ара, калас пулать, Марука калас пулать. Марук, Марук, Витали. Тинех кӗтнӗ кун ҫитрӗ ман. Тинех Виталие кӗтсе илтӗм эпӗ. Тавах сана, Петя. Мана ырӑ хыпар пӗлтернӗшӗн. Тавах сана. Лайӑх ача эсӗ, Петя. Эп пӗлнӗ, пӗлнӗ ҫак хыпара. Виталий кӗтсе илессе. Ҫулсем иртрӗҫ, кунсем кӑна тӑрса юлчӗҫ. Анчах та ман чӗрере юрату вучахӗ паянтан ҫӗнӗрен ҫуталса кайрӗ. Марук, Марук, мӗнле савӑнать, Марук, Марук. Ку тата мӗнле мыскара? Кам мӗн сутать? Мӗн пуҫтарӑннӑ вара кунта? Сыс карчӑк! Эс мӗн, пуп хапхуна курмастӑн-им? Марук килӗнче те савӑнӑҫ. Виталий тупӑннӑ! Виталий тупӑннӑ! Марук ҫакӑн чул кӗтсе пурӑнни ахаль пулман! Виталий текӗни? Ҫапла! Виталий! Кай, шамбики те пулма пултарать вара вӑл. Ара миҫе ҫул иртнӗ-ҫке. Виталий тупӑннӑ тетни. Эй, Турӑҫӑм, пӗртен-пӗр Турӑ, тавах сана ман хута кӗнишӗн. Тавах сана Виталие кӗтсе илме вӑй-хал панишӗн. Тавах сана курӑн та кашни ҫуркунне эпӗ унпа ҫӗнелеттӗм. Вӑл мана чӗрене вӑй-хал парса тӑчӗ. Ман пуҫӑма тытма памарӗ. Эй, уй амӑшӗ, эй, ҫӗр амӑшӗ, эй, шыв амӑшӗ! Эпир тӳснӗ асапа урӑх никам та ан пулсамччӗ. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере хӑрушӑ вӑрҫӑ нихӑҫан та ан пуластӑрччӗ. Салтака каякан ҫамрӑк ачасем вара яланах сывӑ та тӗрӗс-тӗкел таврӑнмалла. Мӗн тери савӑнӑҫ! Ӑмма, кайё, вӗҫет, аймалалла, ҫула пипе. Аня, эпӗ сана ялан юратма, ӗмӗр-ӗмӗр санпа пулма сӑмах паратӑп. У меня очень темные, наверное, фотографии вышли. Александр Николаевича чӗнес килет. Паллаштарма ирӗк парсамӑр. Чӑваш Республикин халӑх театрӗсен ертӳҫи, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, тава тивӗҫлӗ артисчӗ Григорьев Владимир Николаевич. Чӑваш халӑх артистки Кутузова Анна Николаевна. Кириллов Геннадий Васильевич, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Ҫакӑн пекех пирӗн килсе ҫитнӗ хамӑр ял ҫынни Князев Анатолий Пантелеймонович. Ҫакӑн пекех пирӗн районтан килсе ҫитнӗ хаклӑ ӗҫченсем Шупашкар районӗнчи культура пайӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Нестерова Ирина Петровна. Ҫакӑн пекех предприниматель Тушкасси ялӗнчен пирӗн Митрофанов Сергей Валерьевич. Питӗ нумай хӑнасем чун савӑнать. Колхоз ертӳҫи Петр Николаевич Кунгуров. Асӑм фестиваль 70 ҫулхи ҫӗнтерӗве уявлама хӑйӗн кӑмӑлӗпе ҫырса хатӗрлесе артистсене пӗрле ҫакӑнта сцена ҫине кӑларма пулӑшрӗ пур енчен те. Владимир Александр Николаевича. Ыркаҫ пурне те, ял-йышсем, сире пурне те паянхи кунхи ҫакӑн пек премьерӑна килме тухнӑ ҫынсене шутлатӑп, килӗшрӗ пуль тесе, мӗншӗн тесен ҫак вӑл паянхи сцена ҫинчи премьера вӑл чӑнах пурнӑҫ, пурнӑҫран илнӗскер, кашни кун пулса иртекен ӗҫсем, вӑрҫӑ хирӗнчи ҫухатусем пирӗн ял тӑрӑхӗнче те, Апаш ялӗнче, Пирӗн поселенинче ҫак йывӑр самантра хамӑр ҫӗршыва сыхлама нумай-нумай ҫамрӑк ҫын вӑрҫӑ хирне тухса кайнӑ. Темле шел пулсан та нумайӑшӗ ҫав вӑрҫӑ хирӗнчех юлнӑ. Килнисем те аманса, суранланса килнӗ. Паянхи куна вот хӑвӑрах пӗлетӗр, пирӗн тӑрӑхра ҫав вӑрҫӑ ветеранӗсем ҫуккӑ, темле шел пулсан та. Анчах та ҫакӑн пек премьерӑсенче курса ҫак вӗсене хамӑр чунтан чӗре чунта чӗрере сыхласа хӑварма май пур. Ҫамрӑк ӑрӑва ҫак Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑрлӑх, йывӑрлӑхсене мӗнле пирӗн халӑх чӑтса, чӑтса иртнине кӑтартса вӗсене малалла историне палӑртса хӑвармалла. Молодцы, питӗ чуна, чуна парса Ман питӗ мухтанас килет кӑна ҫак пек коллективпа. Молодцы. Кун пек пирӗн маттур, пирӗн тӑрӑхра ҫак маттур ҫынсем пурри, пирӗн вӑл пуянлӑх, пирӗн вӑл малашлӑх. Мӗншӗн тесен хамӑр хушӑрах хамӑр ҫынсемех ҫакӑн пек чуна тытса тӑракан ҫемӗк курансене ҫырса, калӑпласа, хатӗрлесе ҫакӑн сцена ҫинчен халӑх умне кӑтартса ирттерме питӗ вӑл ҫӑмӑл мар ӗҫ, нумай хатӗрленес пек, шутлас пек. Анчах та май тупрӗҫ вӗсем, вӑй-хӑват ҫитерчӗҫ. Паянхи кун ҫавӑн пек ҫак Пьесӑна сцена ҫине кӑларса халӑх умне кӑларса тӑратма. Мала та ҫутла ҫакӑн пек пьесӑсемпе, ҫав пек куравсемпе вӗсем пире савӑнтараҫҫӗ малалла. Сывлӑх вӗсене малалла та ҫавӑн пек пултарулӑх, пултарулӑх вӗсем ӳссех пытсӑр. Шайсем, пултарулӑх шайӗсем вӗсен ҫӗкленсе, ҫӗкленсе, ҫӗкленсех пытсӑр. Хальхи сӑмах Анатолий Пантелеймович Князева сӑмах парасшӑн, таврашшӑн. Ырӑ каҫ, тӑвансем, ял-йышсем, Николай Курмашкин пурне те. Ҫав тери илемлӗ спектакль, хулана каймасӑрах, хамӑр ялтах, артистсем те хамӑрӑн, пирӗнпе пӗрле пурӑнакан ҫынсем. Кунта тухса ларнӑ чухне аса илтӗм, 20 ҫул каялла пирӗн ҫак театра, халӑх театрӗ ятне панӑ чухне эпӗ ун чухне ҫамрӑк ҫын, 20 ҫул каялла, ну, ҫамрӑкрах пулнӑ Эп ял администрацийӗ те ӗҫле пуҫланӑ анчах Ик уйӑх, как раз. Ик уйӑх ӗҫле панчах мана туртса кӑларнӑ сцена ҫине. Тӑхӑрвунтӑваттӑмӗш ҫул пулса вӑл. Поздравлять тумалла, халӑх театр ятне панӑ. Артистсем те ҫамрӑк, ҫамрӑк, халь те ҫамрӑк. Владислав Петрович пуҫне вӑл кӑна сывалла. Палламалла мар, арӑм палларӑм. Ҫав тери пултаруллӑ, пӗртен пур, это, пӗринчен тепри пултаруллӑрах. Саларан та хулари театртан спектакльсем пӗрре те кая мар. Даже хӑш-пӗр самантра пирӗн пирӗн лайӑхрах та пулать. Владислав Петровича эпир ӑна директора туса пӑхрӑмӑр. Ӳкеҫре вӑл пӗрремӗш шкулра директор пулса ӗҫлерӗ. Но вӑл калать, эп директорта ӗҫлесен те, ну, спектакльте сакӑлтарах выляяп. Ҫавӑнпа та мана тет хӑтарӑр тет. Ҫул ӗҫлере эпӗ пулать. Унта унта та маттурччӗ вӑл. Ну, мӗнле каласа ҫын пӗр енӗпе пултаруллӑ пулсан, вӑл пӗтӗм енӗпе пултаруллӑ. Ҫапла Паллах, театр спектакле пӑхма ҫӑмӑл мар. Ҫав тери тарӑн шухӑшлӑ. Хӗрарӑмсем пӑхап та куҫласа пӑхаймаҫҫӗ. Маттур, маттур. Кашнин чӗри патне ҫитетӗр. Хӑвӑр мӗн кӑтартас тенине. Паллах ӗнтӗ, кунта вот пирӗн пурнӑҫ, тӗрлӗ ӑру, тӗрлӗ ӑру. Ну, те вот пахи, чи лайӑххи пирӗншӗн пуль ӗнтӗ вӗҫӗ лайӑх пулни. Миҫе ҫул ҫухалса пурӑннӑ, вӑрҫӑра ҫухалнӑ, кайран тупӑннӑ. Вот эп тоже аса илсе лартӑм, пирӗн асанне тоже, пирӗн асанне вӑрҫӑра ҫухалса, ну, хутне ярса панӑ, без вести пропавший тесе. И все. Йӗрри, тӗлли, йӗрри ҫуккӑ. Вара эпир пӗлтӗр ӗҫ виҫӗ брат эпир. Пӗтӗм япала ӗҫе пӑрахса тухса карӑмӑр Смоленск облаҫа, унта ҫапӑҫнӑ пулнӑ. Вара тупрӑмӑр ӑста ҫапӑҫнине. Вообще унта вӗсем калаҫҫӗ, ҫавна пурӑнакансем калаҫҫӗ, вӑрҫӑ пуҫлансан теҫҫӗ, нимӗҫсем ик эрнерен уже пирӗн патӑрта теҫҫӗ. Вӗсем маршӑн тухса кайнӑ Российӑра. Пока ҫак Смоленский вӑрман ҫине, болотӑсем ҫине пырса кӗрет, вара унтасем чарӑннӑ. Вот ҫав тери хӑрушӑ ҫапӑҫусем пулнӑ. Ялсене вот, паян нимӗҫсем, ыран пирӗн. Илӗнет кунне иккӗ-виҫҫӗ ҫам пек куҫнӑ унталла-кунталла. И тӗрлӗ тӗрлӗ дивизисем пулнӑ, и мотострелоксем пулнӑ, ополченцы пулнӑ Москваран ополченцсем пулнӑ. И тупрӑмӑр вилтӑприне, пӗр ҫӗре пытарнӑ пулнӑ Митина, Елена Митина. Кайран ялӗ пӗтсе пырать та, ҫавна пӑхса урӑх ҫӗре город Ельнина теканӑ. Город Ельна – это город-герой. Вот ҫавӑнта тӗлӗнмелле, конечно, ну, вообще, мӗн чул ҫын вилнине пӑхсассӑн, вунӑ сотый ҫӗр ҫинче 10,000 салтак выртать. 10,000 салтак выртать. Вот пирӗн эсӗ ҫав пек, мӗнле каламалла, тупрӑмӑр эпир вӗҫне, но спектакльти пек, спектакльти пек савӑнӑҫлӑ пулаймарӗ это. Ну, тем не менее, вот пирӗн пурнӑҫ, реальный пурнӑҫ тепӗр эпир. Кунта сирӗн украинсем илнӗ, кӑтартса панӑ. Унта та нуша кураҫҫӗ халӑхсем, вырӑс халӑхӗсем нуша кураҫҫӗ. Буквально пӗр виҫерне каялла ман одноклассница пирӗн эпир эп ҫавӑн пек возрастра утмӑлмӗш ҫулхи манпа пӗр ҫулхисем хӗрсем хӗрарӑмсем уже пенсине тухаҫҫӗ вӗсен кашни юбилея особый юбилей ну вот предпенсионный кам уже 59-мӗш ҫулхи ӗнтӗ декабрьте ҫуралнисем уже пенсине кайнӑ а утмӑлмӗш ҫулхисем уже икӗ ҫулта кайса пыраҫҫӗ. Вот эпир ҫавӑнпа пуҫтарас терӗмӗр те, пӗри пирӗн Украинӑра пурӑнса ӗмӗре уже весь полностью хӑй те почти калаҫать. Как раз Горлиц, Горлица, Горловка ялта, Горловка ялта. Эп тет, если пирӗн яла илсессӗн тет, кам те ҫунтарсарах пытӑр, ҫӑка пӗр киле пӗр кунта тет. Ним те бармасӑр мар. Тоже хальхи пурнӑҫ реальность. Паллах, ун пек ан пултӑр. Мирлӗ пулмалла пултӑр. Ситуаци Россияра халь вот ҫавна пула ҫӑмӑл мар тесе каласшӑн ҫав тери йывӑрланса пырать. Ну, ку пока полный эпир вӗҫне ҫитмен-ха, ӑнса ларман, но тӗккен эпир опять-таки нушана лексе пыратпӑр. Но лапта правительство Путин нумай шутлаҫҫӗ, нумай тӑваҫҫӗ, мӗнле тухмалла тесе ҫак ситуацинчен, мӗншӗн тесен и нефть паланда хакӗ анса ларчӗ, потому что пирӗн бюджетра 51% бюджетпа ӗҫлесен те кӑштах Лаҫи кӗрсе кайрӑм, эсир мана вӑрҫӑр. Давно калаҫман кунта. 51% бюджет укҫи вӑл нефть, газ сутнипе А нефтьӗн хакӗ анларчӗ 50 доллар за баррель. Вӑл баррель, вӑл иксӗр 20 литр бочка баррель шутлаҫҫӗ. А бюджета пӑхса хунӑ сӗр доллар пӗр ҫак барреле. Ҫавӑнпа та ҫав тери бюджеты йывӑрланса пырать, но эп шутлап та все равно Россия ҫак ситуацин тухать тесе. Тухатпӑр, ҫав чухне кӑҫал пӗрле пулатпӑр. Пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗринпе калаҫса, пӗр-пӗринпе савӑнса, пӗр-пӗринпе вӑрҫмасӑр вара пирӗн пурнӑҫ пулать. Ҫапла? А так маттур пурте, тавах ҫакӑн пек илемлӗ сценариллӗ спектакль кӑтартнӑшӑн. Эп шутлап, вот кам, вот вӗсем мар ҫамрӑк курӑнаҫҫӗ. Артистсем тоже ҫамрӑк вӗсем постоянно. Хӑвна лайӑх усрас тесессӗн, час ватӑлас ватӑлтарас тесессӗн хӑвна, ватӑлтарас мар тесессӗн, пулмалла артист. Вӗсем пӗтӗм ҫӗрте ӗлкӗреҫҫӗ, килте те ӗлкӗреҫҫӗ, ҫӗрте ӗлкӗреҫҫӗ, Хатӗр-хашӑн хуҫалӑх ертӳҫине Петр Николаевича маларах тухсамӑр ӗнтӗ ытла ан вӑтанӑр. Конечно, артистсем питӗ тав сӑмах калаҫҫӗ, питӗ маттурлаҫҫӗ. Не только Антон Пантелеймонович каларӗ, хӗрарӑмсем кунта даже арҫынсен чӗререн илекен сӑмахсем пулчӗҫ. Там пек моментсем, ну прям иногда вот куҫҫуль ҫывхарсах пырать пек. Тавтапуҫ сире тем пысӑк ӗҫре, конечно, питӗ кӑмӑллӑ сире курма. Сывлӑх сире пурне те. Вӑхӑт тупса ҫамрӑк ҫынна, ҫамрӑк предпринимателе тоже ҫакӑнта сцена ҫине сӑмах калаттарас килет. Вӑхӑт тупса килме хисеплени туйӑнать, сисӗнет. Тавах сире уншӑн. Сергей Валерьевич, сире сӑмах. Ырӑ каҫ пултӑр, ял-йышмара. Хӑнасене паянхи спектакль питӗ интереслӗ пулса иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ моментсем нумай хумхалантарсах тӑчӗҫ те. Ҫавна май манӑн Кириллов Владислав Петровича ертӳҫине ҫак спектакль режиссера Ольга Андреевна, Андриановна Перереевна, художнике Владимир Борисович Борисова тата ытти артистсене те тав сӑмахӗ калас килет. Аттесен кӑмӑлӗсем ҫӗкленсех пырать. Унак япала яланах вӑл чуна ҫемҫетет тесе калаҫнӑ. Халь ӗнтӗ эпир хаклӑ жюрие сӑмах парар-ха. Ҫакӑнта Владимир Николаевича вӑл пирӗн аслӑ жюри республика шайӗнчи пӗтӗм халӑх театрӗсене ҫакӑн тухса ҫӳресе Ахрӑм фестивальне пир ӗҫе хак парасшӑн. Тархасшӑн маларах пуҫламӑр эпир Анна Николаевна сире и Геннадий Васильевич маларах илтрӗмӗр, Хусан та питӗ вӑтанаҫҫӗ. Чи-чи малтанах эпӗ Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсен ячӗпе ӗнтӗ, Академи драма театрӗн артисчӗсен ячӗпе, уйрӑмах Вера Кузьминична Кузьмин, Кузьмина ячӗпе саламне сире парасшӑн. Вера Вера Кузьминична паян килесшӗнччӗ, анчах та Вера Кузьминична ҫанта каймалла терӗмӗр те, Ман паян пыраймасть-ҫке тет, паян ман спектакль тет, паян шӑпах Айдар пулмалла вӗсен, килеймерӗ. Кайран мӗн калас килет? Апаш халӑхӗ ӗнтӗ эпир хӑҫан килетпӗр, яланах тӗлӗнсе каятпӑр. Иртнинче килтӗмӗр те Елена Николаевна пьеса ҫырса хунӑччӗ, тӗлӗнтӗмӗр. Кайран Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑччӗ чухне-ха республикӑра. Кайран халӑх пуҫтарса килтӗмӗр, йӑтӑнса килтӗмӗр, пӗтӗм республикипе йӑтӑнса килтӗмӗр. 800 ҫына яхӑн килсе пӗтӗм республикӑри халӑх театрӗсен театр коллективӗсем унта пирӗн республикӑра сӑмахпа 621 театр коллективӗ, вӗсенче 47 халӑх театрӗ. 800 ҫын ытла килтӗмӗр кунта Апаш енне. Александр Николаевич пире кӗтсе илчӗ, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗ. Хуранӑ хуранӗпе шӳрпе вӗресе ларать. Сӑрине вӗресе тултарнӑ Ольга Андриановна. Сцена ҫинче халӑхсем спектакль кӑтартаҫҫӗ те кунта апат ҫиеҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ, паян кунччен те асӑнаҫҫӗ. Ҫакӑнти уява халь шутларӑмӑр ӗнтӗ кунта тӗлӗнмелле апашра пӗтрӗ пуль тесе шутланӑччӗ ӗнтӗ. Халь пӑхатпӑр та хӑйсемех ҫыраҫҫӗ пьесине, хӑйсемех выляҫҫӗ. Ну, мӗн-мӗн те Владислав Петрович пьеса ҫырасса нихҫан та шутламан. А халь, ну, сӑмах май калаҫҫӗ ӗнтӗ, халь питӗ нумай ҫыраҫҫӗ пьесӑсем те Эстрада юрӑҫисем мӗн чухлӗ ҫыраҫҫӗ. Халь ҫав пекех пьесӑсем те ҫыраҫҫӗ. Анчах та пьесисене вуласассӑн вулама та май ҫук. А кунта халь ҫак пьесӑна пӑхсассӑн артистсем выляни пирки каламастӑп, вӗсем пирки кайран уйрӑмӑн калаҫатпӑр. Вӗсене тайма пуҫ, художника манса кайиччен тайма пуҫ. Мӗнле телейлӗ, мӗнле телейлӗ сирӗн ял халӑхӗ, сирӗн хӑвӑр художник. Уна та ӳкерет, хурӑнни те тунӑ, пӗр алӑпа тунӑ, пӗр алӑпа курӑнать веҫ. Ман пата шӑнкӑравлаҫҫӗ, Владимир Николаевич, пулӑшӑр-ха, задник кирлӗ, пулӑшӑр-ха ӑна мӗн ӑҫта тупма пулать-ши? Тесе шутлаҫҫӗ. Сирӗн эсӗр шӑнкӑравламастӑр, сирӗн художник. Задник тесен эпир ытти халӑх театрӗсене те пама пултаратпӑр. Шупашкар шайӗнче те выляма задниксем Вот Владислав Петрович пьеси пирки каласассӑн, ку пьесӑна чӑнах та республика профессиллӗ театрсенче те выляма пултараҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та мӗн сӗннӗ пулӑттӑм. Пирӗн кашни ҫулах республикӑра иртет пьесӑсен конкурсӗ. Ҫавӑнта ярса памаллах пек туйӑнать. Ярса парсассӑн ҫак пьесӑна профессиллӗ театрта та лартма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, эп хам та хирӗҫ мар лартма. Халь спектакль Чӑнах та питӗ ҫӳллӗ шайра пек туйӑнчӗ ӑна кайран калапӑр-ха ӗнтӗ, кашни хӑйӗн шухӑшне калапӑр, сӳтсе калапӑр, унталла кунталла туртапӑр, калаҫса илӗпӗр унта. Ҫак пьесӑна, спектакле ман шутпа ҫак спектакльпе ҫӳремелле. Хам Шупашкар районӗнче анчах мар. Халь шухӑш пур ҫак ҫак сирӗнте пуҫланӑ Александр Николаевич эсир пуҫласа янӑ традицине малалла тӑсас шухӑш та пур. Тен, ытти районта сезон хупма та каймалла пулать пулӗ. Ҫавӑнпа та колхоз пуҫлӑхӗсем те, ыттисем те, спонсорсем те пулӑшасса сире транспорт енчен те. Эсир ҫав тери телейлӗ, сире мӗншӗн тесессӗн пуҫлӑхсем ӑнланаҫҫӗ, ӑнланса пулӑшса пыраҫҫӗ. Вӑл чылай ҫӗрте вот ҫав йывӑрлӑхсем пуррипе театрсем аталанаймаҫҫӗ ҫав пекех. Эп нумайрах калаҫса кайнӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та ман халь тепӗр хут тайма пуҫ сире, артистсем тайма пуҫ художника, пьеса авторне, ыттине пуҫ хыҫӗнче калаҫӑпӑр кайран. Халь ман сӑмах Чӑваш халӑх артисткине, академи, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисткине Анна Николаевна Кутузовӑна. Телейлӗ куракансем, сирӗн ялта ҫакӑн пек театр пур. Эп ӑна театр тесе шутлатӑп. Ҫакӑн пек ӗҫчен сцена ҫинче лайӑх выляма ӗҫлекен артистсем пур сирӗн. Таҫта кайса ҫӳреместӗр, ҫавӑнпа Шупашкара ҫӳреместӗр. Мана питӗ килӗшрӗ. Драматурги питӗ лайӑх ҫырнӑ. Мӗн ӳссе пырать лайӑх, ҫитӗнсе пырать лайӑх. Драматурги хӑех пӗтӗмпех пек ҫыннисем лайӑх пӗтӗмпех. Вот пин ҫӗршывра лайӑх ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, паллах, ҫакӑн пекех саламлатӑп сире. Ҫакӑн пекех ӳссе пынӑ яланах. Эпир яланах малта пулнӑ, малтах пулӑр. Пукане театрӗн артисчӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Кириллов Геннадий Васильевич. Тавах ҫакӑн пек театршӑн. Кашнинче килетӗн Апаш халӑх театрӗн спектакльне курма, кашнинче ҫакӑн пек савӑнса тулли кӑмӑлпа кунтан каятӑн. Хальхинче те ҫакӑн пекех пулчӗ. Тавах ҫак театр коллективне, ун ертӳҫисене, артистсене. Сире куракансене те пысӑк тав. Ҫакӑн пек театр пурришӗн сирӗн Пирӗн кунта хӑнасем пур. Ҫавӑн пекех пирӗн ӗҫе тӗрӗслесе, йӗркелесе пыракан район шайӗнчи специалистсем килсе ҫитрӗҫ терӗмӗр пасра. Шупашкар районӗнчи культура пайӗн пуҫлӑхӗ Нестерова Ирина Ҫуме. Чӑнах та ӗнтӗ хитре сӑмахсем каласа пӗтерчӗҫ, мана валли сӑмахсем те хӑвармарӗҫ. Чӑннипе каласан, Апаш халӑх театрӗ вӑл район шайӗнче кӑна мар, республика шайӗнче чӑн малта пырать. Унпа эпир мухтанатпӑр. Хирӗҫ мар. Ҫавӑн пекех калатпӑр, вӑл пин малта пырать республикӑра. Паянхи спектакле илес пулсан, чӑнах та Анатолий Пантелеймонович тӗрӗсех каларӗ, куҫҫуль кӑларсах питӗ чӗрене тивмеллех вылярӗҫ те, пьесине те ҫавӑн пекех ҫырнӑ. Тата ҫавӑн пек кӑҫалхи ҫул юбилейлӗ Аслӑ Ҫӗнтерӳ юбилей ҫул ҫакӑн пек спектакль тухни тата ҫав вӑхӑтрах Украинӑпа та ҫыхӑнтарни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ялсенче ҫӳремелле ҫак спектакльсене кӑтартмалла, Шупашкар районӗнче кашни ялах ҫитсе ҫӳремелле пулать. Халь ҫакӑнта сӑмах парасшӑн автотранспорт паратпӑр сире. Ҫавӑн пекех ирӗк парсамӑр Таня вырӑслах калатӑп. Почетной грамотой отдела культуры, туризма и социального развития администрации Чебоксарского района награждается Кириллов Владислав Петрович, актер Абашинского народного театра. А паянтан те автор тесе калас килет. За большой вклад в сохранение культуры родного края и активное развитие театрального искусства. Заслуженный бумажка. Ҫавӑн пекех Апаш халӑх театрне ӗмӗрех тесе калас килет ертсе пыракан ҫак кунсенче ҫуралнӑ кунӗ пулнӑ. Эпир ӑна сӑватпӑр, саламлатпӑр Ольга Андриановна эсир пуррипе тата вӑйлӑрах тӑванӗсем, хунташӗсем, кунта ачи-пӑчисем лараҫ, мӑшӑрӗсем. Тархасшӑн, кӑмӑл пулсан тухӑр. Ырӑ сӑмах ан хӗрхенӗр ҫынна валли. Вӑл яланах ҫынна хавхалантарать пире малашне ӗҫлеме те. Кӑмӑл пур-и? Ну, юрӗ, тепре валли хӑварӑпӑр. Халь ӗнтӗ ҫакӑн пек, мӗнле калас, ҫав тери халӑха килӗшме пултаракан пьеса ҫыракан авторне Кирилл Владислав Петровича тухсамӑр ҫакӑнта. Тутлӑ чей ӗҫсе ҫӗнӗ пьесӑсем ҫуратма, ҫырма, Идейӑсем теҫҫӗ, идейӑсӑр вӑл пьеса ҫуралмасть. Тутлӑ чейпе юнашар ларсассӑн, эп шутлап, яланах ҫавӑн пек ҫӗнӗ идейӑсем ҫуралса ҫӗнӗ пьесӑсем театрсене валли ҫуралаҫҫӗ тесех каласшӑн. Ӑнӑҫу сире, сывлӑх сире, малашне те хӑвӑрӑн пултарулӑха, хӑвӑрӑн творчествӑллӑ пултарулӑха ан ҫухатӑр. Эсир пире мӗн ҫамрӑкранпах ертсе пырать вӑл пире. Айтӑр-ха, айтӑр-ха тет. Ҫавӑн пек каланӑ ҫын вӑл ял хушшинче пулни питӗ пысӑк телей тесе калатӑп. Ӑнӑҫу сире. Шкулта та сире хисеплеҫҫӗ, районта та сире юратаҫҫӗ, республикӑра пӗлмен ҫын та ҫук. Малашне те ҫавӑн пек хитре сӑн-сӑпатлӑ, ҫирӗп сывлӑхлӑ, телейлӗ пулӑр. Хӑйне сӑмах пара, тархасшӑн. Нумай каламастӑп. Чи малтан тав сӑмахӗ пурне те ҫав пек паянхи спектакле йышӑннӑшӑн тӗрлӗ тематикӑллӑ пулчӗ кунта. Анчах та ҫак тӗрлӗ темӑна пуҫтараканни вӑл ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ. Ман сирӗн умра тӑма питӗ йывӑр. Ҫак наградӑсем ман мар вӗсем. Вӗсем пӗтӗмпех ман аттен тата аннен. Вӗсем хӑйсем пурӑннӑ чухне ниҫта та ҫыхса ҫакса ҫӳремеҫҫӗ ҫынсем. Митинга кайнӑ чухне те вӑтанатчӗҫ. Халь пӗтӗм халӑх те ҫирӗп сывлӑх. Каҫӑ вӗҫленет. Айтӑр-ха, камӑн кӑмӑл пур, пирӗнпе пӗрле савӑнӑҫлӑ сӑн ӳкерчӗк ӳкерер. Мӗнле калас, вӑт ӗлӗкхи сӑн ӳкерчӗксене пӑхан та, чӑнах та, кирлӗ вӑл, хаклӑ вӗсем. Халь артистсемпе пӗрле килнӗ хӑнасем, ял-йышсем пӗрле ҫакӑнта хамӑр сцена ҫинче ҫак 70 ҫулхи Ҫӗнтерӳ кунне уявланӑ ятпа ҫак ҫӗнӗ пьеса ячӗпе хӑпарма ыйтатӑп сцена ҫине тархасшӑн. Хӑпарӑр пӗрле, пирӗнпе пӗрле.